Pèmè nvmchvng Kristu rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m kàngpè mòngkà kaq svng tāshìlv́m dvgǿshàí. Akvt shǿn mvyǿ we mòngkà nø Mati 24 tut nvng 25 tut vdòng taq kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà we mvshǿl íe. Kristuí vbunlv́m dvpvt zìdvng vl we vsvng kadø wáshìlv́m wa dang taq mòngkà kèní dvdvmlv́m wèí. Kàngpè Yesuí vlē lv̀ngdø̀m taq bø̀n long we mvshv́lpvrá rì svng shø̀ nò dá ngí muqlàng kaq vbunlv́m rvt zìdvng vyichín vhà ngò tvrà shvngøt ciq svng kà shvbóng kèní shvngøt dvtú yà ngì we v̄le. Nvmbat tiq kà nø Mati 24 tut 37 kèní 39 ciq vsvng walì wala kèní cv́m kaq wa dvgǿshì we v̄le wa kà shø̀ nòe. Wervtnø nøngmaq nø gvzá shvla dø mòngkà svng tāshì nø dvgǿshìlv́m lòng íe. Vní ciq waciq nø Mati 24 tut 40 ciq tìcu rvmá hv́ng vsvng vní gǿ vl we yv́ng kèní tiq gǿ svng nø làng ráò nø tiq gǿ svng wa vbun bǿòe wa we mvshǿl kàngpè Yesu shvngøt yà ngì. Yalòng gø màdvgǿshì we tiq gǿ nvng dvgǿshì we tiq gǿ zìdvng vl we nvng màvl we yadø shø̀ nò we íe. Nvmbat vshø̀m taq nø Mati 24 tut 41 ciq loklvng tvrìò we svmaré vní mè vl we tiqmè svng nø vbun bǿò nø tiqmè svng nø làng ráòe wa kà shvngøt yà ngì. Yalòng gø mvdv̀m yv́ng shø̀n bǿshà dø í dv̀ng wae. Nvmbat vbì ciq waciq nø Mati 24 tut 45 ciq kèní 51 ciq kv́mv́m vrv̄m we nvng zitnøt vl we vsvng shvlá dv̀ngwa kàngpè bv̀nlì taq dvzøm dvzaqshì we vsvng wegǿ nø Yesuí go bǿòe wae. Yalòng gvray bv̀nlì taq vrá nø shvla we bv̀nlì taq rvcv́ngcè tiq gǿ í dø shvlá dv̀ngwa dvzaq shvgutshì we tvleshì we bv̀nlì kaq svng shø̀ nòe. Pungwà ciq waciq nø Mati 25 tut 1 ciq kèní 13 ciq chø̀myoré 10 mè kèní zitnøt vl nø pán vshat we pungwà mè svng wa lù bǿòe, vbun bǿòe wa kà shvngøtne. Yalòng gø màshat we vsvng nvng vshat we vsvng vní wál yadø shø̀ nò we íe. Vchuq ciq waciq nø Mati 25 tut 14 ciq kèní 30 ciq vdòng taq pvlàcè vháng vlún we zìdvng vl nø lún bǿò, lún bǿà we talent dvpø̀rì svng vdu vbóng dø dvzaqshì we vsvng kaq kàngpè Yesuí lùlv́m golv́m íe wa kà shø̀ nòe. Shvngøt ciq waciq nø Mati 25 tut 31 kèní 46 ciq vyv̀ng nvng dv̀ngchè kàngpè Yesuí í dv̀ng wa angò coqcv́n pèla í dv̀ng wa dvshá kvmshì we nøt kèní gø̀nshaq chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì we rvcv́ngcè wegǿ wawa vbunlv́m íe wa kà shø̀ nò we íe. Yayv́ngø vyv̀ng nvng dv̀ngchè vwá lú ngò we kaq svng gø shø̀ nò we íe. Vrá Mati 25 tut 31 ciq kèní pvngkaq èrøò dvgvm vyv̀ng rì nvng dv̀ngchè rì svng vwá lò ke vyv̀ng rì kaq nø angò vbàngpa shvrip lú ngòe. Dv̀ngchè rì svng nø angò vgwépaq shvrip lú ngòe wae. Wekvt koqkv́m pèí ang vbàngpa vl we vyv̀ng rì svng vl lú ngò we nø ngà vpèí zi we ìshøt ìgv̀n èlúnnøng rì namaq nø rvgaq angké shvzøng dv́ng bøq dv́ng yà ngà ni kèní namaq dvpvt dvgǿshaq í we móngdàn zaqshøp dèpvtshì ránøng. Kadø íe wani ngà svríshø̀ng dvgvp namaqí ngà svng shèv́m yv̀ngshà. Ngà bál dvgvp namaqí ngà svng shèaq yv̀ngshà. Ngà zaqlè wàng wv́ngshø̀ng nø vl ke vl dvgvp namaqí nàto yv̀ngshà. Gwálv́m màdáng dvgvp namaqí dègwa yv̀ngshà. Ngà zang dvgvp namaqí nàcún yv̀ngshà. Ngà tungrung dvgvp namaqí ètìn yv̀ngshà vl lú ngòe. Wekvt døngman rìí ang svng vtà ngò nø kàngpèá nà svrí èshì yà ngì we nø kadvgvp shàv́m yv̀ngshà ma? Nà tì èbál ke kadvgvp shaq yv̀ngshà ma? Nà zaqlè èwáshì ke kadvgvp vto yv̀ngshà ma? Gwálv́m mènàdá ke kadvgvp dvgwa yv̀ngshà ma? Vrá nà èzā we tūng taq èrung we svng yà ngì nø kadvgvp nà svng tìn yv̀ngshà ma wa longe. Wekvt koqkv́m pèí vtà ngò nø ngàí namaq svng v̄la nìni ngà vnvm vchvng yarì dvhø̀ taq cv́m vtv̄ng we tiq gǿ svng namaqí èwáā yv̀ngshà dv́ngte nø namaqí ngà svng èwáā yv̀ngshà we ni íe v̄l lúngòe. Yalòng nø rvgaq tø̀mø cúnshàì dvgvp nøngmaq nøt lø̀m dø kàngpè bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m lòng kaq svng shvngøt we íe. Pèmè nv̀mchvng rìé, nøngmaq gaq tø̀mø cúnshì dèzá rì we nø vwawa dø vdè shóngshì dø v̀llv́m cúnshìlv́m v́l dèzá rì we mø̀í, kàngpè Yesu ang nøt taq vl we nøt nøngmaq nøt mvcø̀n taq gø vtoshì nø bv̀nlì shvlá rì taq shvlá wa dvzaq dvkv́ngshìlv́m v́l dèzá rì we íe. Epesu 2 tut 10 ciq taq kadø íe wani nøngmaq nø ang laqmù íshà nø ang dvmv́n íshà nø shvla we bv̀nlì taq wàlv́m dvzaqshìlv́m rvt Yesu Kristu vdóng taq vmv́nshaq íshàe. Bv̀nlì shvlá yarì taq nøngmaqí tvnùnglv́m dvpvt gvrayí vzv̀ng kèní dègø̀ yv̀ngshà we íe. Mòngkà yarì svng shvlá wa nøt vdóngø ríì nø mvsøngshàì yv́ng kèní kàngpè Yesu bv̀nlì taq shvlá wa shvngbe nøt lø̀m dø dvzømshàì kvt nø nøngmaqí yarì bv̀nlì zìbè nø kàngpè Yesuí nà tv́ngā dáì we svng shá lú nìe. Darì kàgvm angli bàn taq Yehowa gvrayí Israel dvcì svng gvzá ring we vpǿ we dvrá 10 dang zí yà ngà. Werì nø gvray cè tiq gǿí ang jǿng tálv́m cv̀nlv́m zí yà ngà we íe. Nv̀mlat vbìkà nø gvrayó vsvng dvhø̀ taq vsvngí cv́n dvgømlv́m dvrá íe. Ngv́mshì we vchuqciq nø vsvng rì dvhø̀ vdóngø cv̀nlv́m zí yà ngì we íe. Wervt nøngmaq nø gvray mòngkà svng tálv́m cv̀nlv́m døngjá vdáì we vsvng rì íshàe. Wervt kagǿ ínìgø vbø̀ng wawa í we mø̀í dø gvray mv́rdv̀ng taq shanshér dø cv́n dvzaqshì rà we íe. Yalòng nø Yesu Kristuí vbunlv́m dvpvt zìdvng vl we vsvng wáshìlv́m mvshǿl tiqdang íe. Shvngbe gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni pàmvrá.